welcome back to my channel, Face here. Oke guys, gue hari ini males makeup dan gue baru selesai keramas. So anyway, hari ini seperti judulnya gue mau unboxing Xiaomi Band 4. Jadi paket yang gue pesan dari Tokopedia baru aja nyampe. Toko dan harganya gue taruh di bawah sini ya. So let's unbox it. Bukannya dari mana ya? Sini deh. Ups. Susah sekali. Nah, gue pakai yang gratis ongkir dari Tokopedia. Jadi menurut gue ini packagingnya bagus sih. Dia bubble wrap. Kayaknya aman sih. Mi Band 4-nya udah di sini dan ya gini doang sih. So, mari kita buka aja. Bukannya gimana sih? Oke, dari sini. Jadi dulu tuh gue udah punya Mi Band 2, cuman dia pokoknya nggak bisa dicas antara chargernya yang rusak atau enggak. Emang Mi Band-nya yang udah nggak bisa di charge lagi gitu. Ini susah banget ya Pak bukanya. Gunting aja. Nah, buka solatif aja gue nggak bisa masa. Oke. Gue tuh bukan expert dalam bidang gadget-gadgetan, jadi ya gue mau review jujur aja apa pendapat gue dengan Mi Band 4 ini. Jadi di sini kita dapat Mi Band 4-nya, terus di sini kita dapat chargernya. Kok debuan? Chargernya debuan guys. Ini udah gue lap barusan. Oke. Di sini buku panduannya. Oke, buku panduannya dalam bahasa Cina semua, tidak ada bahasa Inggris ataupun bahasa Indonesia. Let's skip this dan habis. Tidak ada lagi. Di sini juga udah kosong. Kosong ya. Dibalik juga kosong ya. Iya. Gue mau colokin ini dulu biar kita lihat apakah dia berfungsi atau tidak. Dia udah nyala belum sih? Coba gue nyalain ya. Nggak. Oke, jadi kita lepas aja ini. Gimana Bapak ngebukanya? Ya ampun, ini video nggak berfaedah banget ya. Oke, dia kayaknya ke atas. Sekarang kita masukin ke sini. Dia tuh kayak oke. Kalau Mi Band 2 kan dia nggak ada luarannya gini kan. Jadi atau jangan-jangan dia nggak usah dilepasin dari case-nya. Coba, gue mau coba. Kalau dia nggak dilepasin dari case-nya, apakah dia bisa? Nggak bisa. Kayaknya itu Mi Band 5 deh yang bisa. Harusnya gini kan? Karena ini besinya. So di sini udah ada laptop gua. Mari kita colok. Coba. Pas kita colokin, dia ada muncul. Ini kan masih gelap. Pas kita pencet, dia ada muncul kayak gini. So kita tunggu aja gimana nanti. So guys, ternyata gue baru sadar kalau misalnya manual booknya itu ada gambarnya. Dan kenapa nggak dari tadi aja gue buka manual booknya? Jadi di sini udah dikasih tahu gimana cara ngebuka ininya. Emang dari atas ternyata udah ada di manual booknya. Terus di sini disuruh scan barcode-nya buat download aplikasinya. Cuman kan kalau misalnya kita lihat di Play Store juga ada kan. Jadi ya nggak usah ribet-ribet gitu. Langsung aja download Mi Fit-nya yang udah verified. Terus emang di sini udah dikasih tahu nggak bisa di charge pakai strapnya. Ini ternyata Mi Band udah bisa touchscreen. Dan waktu itu gue pernah nonton layarnya Mi Band itu bisa diganti-ganti. Jadi ya kita lihat aja nanti ya. A few moments later. Oke guys, so Mi Band 4-nya baru selesai di charge. Jadi what I notice, dia pas udah 100% dia tuh geter gitu tiba-tiba. Gue kaget tadi, apaan ini yang geter-geter? Ternyata Mi Band-nya. Dia tuh ngasih tahu kalau misalnya dia tuh udah fully charge. Nah, kalau udah fully charge dia bakalan kayak gini nunjukinnya. Yuk kita lihat, kita copot dulu dari chargernya. Tinggal ditarik gitu. Kita pasangin strapnya dulu. Udah sampai klik. Terus dia ada apa ini? Oke, coba gue buka Mi Fit-nya ya. Sekarang dia nunjukin sesuatu hal yang lain lagi. Oke, gue udah buka Mi Fit-nya. Gue login dulu. Dulu gue beli Mi Band itu disettingin sama orangnya. Jadi ini gue bingung sendiri gimana cara nyetingnya.
Keep the band close to your phone. Nih, Mi Bandnya sekarang kayak gini. Di sini saya menunggu lama sekali. Oh Tuhan, tolong saya. Coba kita keluarin lagi dari strapnya. Apakah ada hubungannya dengan strapnya? There you go, akhirnya dia ada tulisan kayak gini. Oke. Bahasa Cina gue nggak ngerti bro. Oke, di sini sekarang ada tulisan band lock. The band will be locked when it's removed from your wrist. Next slide. Multiple sports. 6 sports modes are supported. And then, don't like it, next one. Use the band to control the music you have playing on your phone. Try now. Updating from where? Updating. Jadi inti dari video ini adalah menunggu, dan menunggu. Dia kalau nggak ke charge full tadi tuh nggak bisa dinyalain. Jadi ya, oke, dia lama banget ya ampun. Keep the band close to your phone. Oke. Tadi tuh Mi Fit-nya kan mencoba untuk nge-pair ke Mi Band 2 gue yang dulu kan. Nah itu nggak bisa-bisa. Akhirnya gue coba unpair dulu Mi Band 2 gue, dan akhirnya dia baru ke-pair. Apa hubungannya gitu loh? Dan apakah dia berhubungan kalau misalnya gue taruh di strap dia kagak bisa ke-pair? Oke, selesai. Dia keluar kayak gini. Pasang dulu ke strapnya. Lagi. Oh wow, interesting. Let me record this from my phone. More. Notification. Weather. Workout. Heart rate. Status. Oke. Terus kita ke more. DND. Alarm. Music. Stopwatch, timer, find device, silent, Alipay. Oh iya, karena ini dari Cina ya. Band display, setting. Kita ke notification. Let's see, no notification. Okay. Weather. Oh, okay. Okay. Terus tadi tuh gua kemana ya? Workout. Wow, beda banget ya. Itu buat heart rate. Oke. Status. Terus kita ke sini, kita ke kiri. Oh, ada music itu. Oke, wow. Interesting. Oke. Kalau mau ke sini tadi apa ya? Alarm. Oke, dia tuh kasih tahu nanti alarmnya kita. DND is off. Oke. Okay, I don't get it. Music tadi udah, stopwatch. Oh, sekarang udah bisa stopwatch. Find device. Oh wow. Oke. Jadi, oke. HP gue bunyi. Terus band display. Oh, oke, kita bisa ganti dari sini. Oh, cuma 3 doang. Oke, gua pasangin dulu strapnya. Oke, so Mi Band-nya kayak gini. I don't know ini cocok buat cewek atau enggak, tapi selama gua pakai Mi Band 2, gua ngerasa kalau ini cocok-cocok aja sih buat dipakai sama cewek. I don't know. Let me know what you think in the comments below. So I guess segitu aja video gua hari ini. I hope you enjoyed this video, and if you do, make sure to give this video a like and comment. Dan menurut kalian video apa yang harus gue bikin selanjutnya ya? Jangan lupa untuk komen di bawah. Dan jangan lupa buat share video ini ke semua sosial media yang kalian punya, biar makin banyak yang nonton video ini. So yeah, bye! Wah, makasih ya udah nonton sampai habis. Kalau belum subscribe, ayo buruan klik di sini. Dan di sini buat nonton video lainnya. Dan di sini buat ngeliat episode lainnya. Follow juga ya Instagram gue, because your support gives me energy to make more and better videos. So I'll see you on my next video. Until next time, talk to you later, and last but not least, Auf Wiedersehen!